Malawi Today. Zipani zili pa ground kukopa anthu kuti akawavotere pa 16 September koma timafuna tuone maka kuti mukawunikira momwe ndale zikuyendera mzipanimo timafuna tithe kudziwa kuti kodi zikuyenda molingana ndi mmene tikuganizira za 50+1 ndi yotheka chifukwa zipani tsopano misonkhano mutu zayamba kukangana posachedwa apa takhati kumva kulankhula kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM komanso kuyankhapo kwa Amthalika amene nawonso anayankha ndipo timafuna timve kwa inuyo ngati mzika kuti mukaona mmene ndale zikuyendera pa nthawi ino kwasala masiku 14 kuti tichititse chisankho chapatatu dziko lino mukuona ngati 50+1 itheka kapena tibwereza zimenezi zititengere tsopano kuti timve atsogoleri athu kuti akuyankhula zotani mapodium. Tiyamba ndithu ndi Dr. Michael Ussi mchigawo chakuchitipa uko chakumpoto kuchitipa kumene ndithu anachitisa msonkhano tingopangabe appreciate kuti kodi msonkhano wawo unaenda bwanji minutes ochepa kena kuti pita kwa Kabambe kena koso tipita kwa Mthalika. Mukhale pomwepo timve maganizo anu 50+1 ndi yotheka ndi mmene nzathu azipani akuyankhulirana. Dziko lino ndilosakuda kuliyendesa fetereza mmene akutuliramo angagule fetereza ndani soya pieces anthu amakonda kudya soya pieces iwe kama kakagule soya pieces 1500 autamanga masoya pieces angapo lero mpase mwana 1500 kagule soya pieces abale mapeki tangati imosi opanda change sopano mkumati ziko lili kupita kuti aliyense wainu aganizire nyumba mwanga moyo wanu ndiye pakomo panu moyo wanu ndiye pa nyumba panu pamene pali moyo wanu chilichonse chimene inuyo chikumaonekerani chimaoneka nyumba mwanu ngati simuvota bwino mukhala zaka zina 5 zokwera mitengo zovutika tizabweranso pano pakameme nthawi ina kumazalankhula ife tikuuzeni mutivotere mwakuti because mwaponya mpata woti pakali panopa muvote bwino. Mulungu akupasani mpata woti muvote bwino. Mera kuti kunali ndithu kuchitipa kumene Dr. Ussi nawonso akuyesetsa kuthamanga pa ground koma tikunena kuti 50+1 2020 inadalira alliance kapena kuti kugwirizana zipani koma zikuoneka kuti zipanizi sizikufotokozanso nkhani zokhudzana ndi alliance ina iliyonse koma tikungomva kuti tsopano pali mkangano kukangana kulimbana kuyankhulana tinene kuti mwachidule zipani zina sizingathe kumwera chikho chimodzi. Tipite ndithu kwa Kabambe kuti mbuyomu analankhula bwanji kenako titanisanso Amthalika. Mukhale pomwepo 50+1 yopanda alliance ndi yotheka zimene fuati uyankhulane madzulo ano. Komanso ali Minister of Justice Abila Mthalika unaiso strike for justice Minister of Judiciary inavena nthawi ya Itali chodero ulendo uno
Dr. Daliso Kabambe kuyankhulapo amene amatsindika kuti Mutharika sangakhale solution chifukwa chakuti nthawi imeneyo iwonso nawo anaoneka kuti anali nduna mu nthawi ya bingu ndi nthawi imeneyo sikuti mavuto alipo pano apadalibe, so iwo akutero kuti ayi Mutharikawo sikwenikweni kuti akhoza kukhala solution ya dziko lino. Leti kuna kuti 50+1 yopanda alliance ulendo uno ndizotheka chifukwa zipani izi zikukangana sizikuyankhulana bwino misonkhano somachitika kuti wina akayankhula lero mawa wina akayankha ku msonkhano wina uchokapo wina akayankhaso apo ndi kuti mfundo zenizeni zimene timayenera tizizimva tazisiya kumva tikumva makangano, so timafuna timve maganizo anu ife amene wandiya Daliso kuyimira chipani cha UTM amene wanditu adasankhidwa ku convention ya chipani ichi pamene ndicho chipani ichi mtsogoleri wake adatiya pangozi ya ndege Dr. Saulos Chilima mzimu wa machwambu wandiputa vumbe wandiro machwamputa kuti vumbe mukamputa amaru. But let me say this, kuti ino UTM munachoka ku DPP kuti DPP ndiyoipa ndiye munachoka ndikupita ku UTM kwapangisa ku MCP kapangisa MCP kuti awine boma kwani alakufinya tu muna kaula tu kumenya uja ndeso bano mufa mubwere ku DPP mubwere smartphone ipa iya imsabwere pitani kumenya go away. This is the last time Sri Lankan Council zopusa zimezi. This is the last time that yankwe zimezi, and I hope asa kibwana kimenejo musandipute ni kwatu kujolo kwenye nyimbo. But vumbe wandiru machwambu wandiputa vumbe wandiru machwamputa kuti vumbe mukamputa amaruma. Oh yes, amaruma nde musandipute ndikurumani, so better stop it. Ndive ntaya kibwana, I have no time for nonsense anymore. I have no time for nonsense anymore in this country. I want to warn you for the last time. Stop it. Stop that stupidity. Stop it forever. But this last time, was the man on. All right, now. Kumva maganizo anu tsopano pa 50+1 yopanda alliance makamaka ya zipani zina zimezi kuona kuti zipita ndithu pazokha itheka kapena chiyembekezo yathu nje kuti tichitanso zisankho zachiwiri mukwamuona ndithu mmene zikuyenderamo. Malangizo anu akhoza kukhala otani pamene andali kapena kuti anzathu othamanga pa ground akhoza kuchitira. Mwaswera bwanji? Tasonse bwanji bwana. Bwana ineyo ndaswera. Tathokoza. Kodi tafika kuti madzulo ano? Madzulo ano tumafika ku Machinga. Bambo ndani ku Machinga? Sana makuno ine ndi Fides Rosario. Maganizo anu pa 50+1 ndi mmene ndale zikuyendera nzotheka kapena tichitanso zisankho zachibwereza? Bwana tikayang'ana pa 50+1 poyang'ana ndi mmene mwakambira kuti aliyese mtsogoleri mwina ena ayamba kunyozana. Ndikoza kuti mwina singatheke. Koma ineyo wamusatheka mundu unikire zigawo mundi mwina sande nyamuka mundu ku ile ndilongosole. Iya ilongosolana muli ndi ufulu programu ino ndi anu.
malingana ndi mmene mwanenera kuti anthu akunyozana ena akunena izi. Lero nawerenga buku lina ndikubwezani kumbuyo. Please go ahead, tell on. Panali nthawi nake tinawerenga mabuku ena afe abure buzeti. Anthu amanena kuti ine ndikapita uku Gogo ili yamune mawa sikucha. Ambuye mawa sikucha ndikumapita kumakona kuti ambuye wasikucha. Koma kunapita kuti ifo timanena kuti ambuye sikucha ndamene ena timamwalira Gogo kumusi ali jani moyo. Ndingo kamba kuti anthu ena timasogoza kuti Gogo yo amwalira apo ona kuti basi wakalamba amwina akudwala kwambiri. Ekasaje kuti magazi ndothamanga. Yepena osamafunira munthu yoti wakalamba amafuno oyipa. Chabwino. Chiwa changa chachiwiri chona kuti panali gawo nthawi nake tinawerengaso mabuku anyama akalulu. Kalulu yemwe anali ndi nyama anati tipazi Gogo ose. Okay. Koma iye anakasunga Gogo yake nyama zose kupazi Gogo yake ndikusunga Gogo uja. Unapeza kuti kalulu kutasowa madzi Gogo amene unapeza kuti amakatenga nzeru kwauza azendo kuti kumbe chipino pogwiza chiro fulu nyama yochepa kwambiri. Unapezeka kuti iye uja ndithu anathandiza kuti pakana kalulu anakumba madzi pomwe chenjovu analepera. Izo ndayika kuti maka kumbali yoti azigogo tiene kumalemekeza. Chabwino. Ndipita kumbali ya bambo pena hapa ndiazuze bambo Kabambe pang'ono ndilo pamenepo. Chabwino. Kabambe anachitidwa interview ndi bambo Brian Banda nthawi nake. Amati bwanji. Ngai menenene kuti Brian Banda anafu so tibambo nkani yaza chuma akabamba nina kuti kusunga forex president nene mulangizi wa Peter Mutharika. Amata kumuza kuti bwana ndrama kuti sungwe kuno forex ndiochepa musaendeende. Ipo nthawi imeneyo anthu ambiri mapezeka kuti amakhala chitambiri timene kuti afa enda aya kudwala iwafa zambiribiri. Koma advice inali yakabambe yemweyo. Lero bambo Kabambe umwe wakwimira peleka manena kuti isanaendese bwino ziko advice umwe mapereka ndo omwewo kunena kuti chuma bwana musaende forex tisungire tiguleza kuti zakuti. Lero kumanya kuti aya analepera udini chocho tisha freedom of education kuchasa college. Tikuona ngati pamene popo sizikuyenda. Chabwino. Pomalizira 50+1. Kunenesa kuti imuna singa koto kumaene kuchikupejo nina kuti ose amena akumazungulira kumanena makampeni inde alindi fundo zawo. Koma anthu olo tikumafika kukamvera fundo wajatu anapanga chiganizo chimozi kale. Anthu tikumapita nditu misonga sitikunyoza president tipita ako nditu. Okay. Koma chiganizo tinapanga kale. Okay. Chachiziwikire timuvese bambo olemekezeka vice president bambo okudya zake alibe mulandu. Malangizo ake ajati atengi. Kuda akumati jano. Akumati jano oja zake. Oja zake tu akumalengeza sivoti muitenge buni muganize. Okay. Sugar nali pa 500 mafuta ndame janeli pa 600. Lero percentage ndiya yikulu. Ndiye hapa mukapanda kutenjera. Zaka tukulira so zaka 5 kusogolo. Ile wose amene tukunjikana pa 50+ bwana 1. Ndiyo teka kale olose tukumapitawo wose tikuperekeza mfumu kumanda. Tonse tukuperekeza mfumu kumanda nditu. Mfumu ilipo kale. Ndija ina kusungidwa kumpanga ndikalunja. Papereka nzeru kwa anawa. Okay. Njovu mausa muje ni salepera kutusa mazi katume ni kalulu akatusa mazi amene. Chabwino. Ali kumpanga ayo ameneyo. Amene agwire chite yonse ndiye onse wati ngwato onse tukuperekeza fumu ali kumeneko. Ndiye kuti 50+1 ikuteka paka mozi komweka bwana musadandaule. Chabwino. Ifumu yake ili kumukuje ni kuchifime kugogo tansungali. Musatero ya. Nditu. Chabwino. Nditu bwana ngadi pentolo latu limene.
yayi ife tilemekeze maganizo anu kumachinga kuti mwayamba ngutsegulira kuti 50+1 ndiyotheka kamodzi nkamodzi mukhale ndusipakambana. Thank you so much and have a blessed night as well. Blessed night to you too. Thanks. Welcome. Thank you. Mwaswera bwanji muli live pa Luntha Television. Mwaswera bwanji. Ayi ine ndaswera kumzuzu umeneko. Chabwino tipatseni mayi Chisale mawu anu 50+1 ndiyotheka mkatikati mwa kunyozana kumene kukuchitika kapena kuti kukangana mwina tikati kunyozana tichotse chichewa chimene chomwe kukangana wina yankhulapa 50+1 without alliance mukuyiganizira kuti in 14 days tiyembekezere kapena tivotanso chifukwa chani mwachidule ninkutero komanso ndigwirizane ndi maganizo anzanga amene achokapo. Okay. Ndipo ine ndikusimikizira mtundu wa Malawi kunena kuti sitivotanso tikunenanso molimba mtima tukangatiso apapa zatheka kali komano ndikunena molimba mtima kulikonse kumene akundimva pena paliponse kumene akundimva awawa anawa ngatakana akana koma munthu ngati wapanga chiganizo panopa mtundu wa Malawi anapanga kale chiganizo ife kuno tili kunzuzu koma tikudziwa kuti chiganizo anthu anachipanga kale ndiye palibenso kuti hayi mwakuti koma munthu wamkulu wewe nkhalamba akunenedwayo boma akulitani akulitenga ndiponso palibenso zimenezo 50+1 timenya kamodzi ndi kamodzi. Yeah, tamva maganizo anu ndipo talemekeza mukhale ndi usiku wopambana kumzuzu. Zikomo akuti 50+1 1 by 1 ndiyotheka. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera bwana. Timati mwatafika kuti madzulo ano? Ine ndikuimbira kuno Kudwangwa. Ndetu. Bambo ndani Kudwangwa uko? Ndani ndisazichule zina mama. Ya yimo ni ndufu lotero. Timafuna titero kuti 50+1 yopanda alliance. Mukuiona ngati ndiyotheka kapena tikonzeke kuti tivotaso dziko lino. 50+1 ndiyothekeratu imeneyo. Iramayunikira nimene alipo gogoyi. Chifukwa mali gogo ni ndapo muchitsa chotsala ndambo chimene makapalapo moto. Ndimene makapempha nzeru. Ndiye tikakhala tena machilemekeza chitsa chimenecho. Ndi chimene chilibwetse 50+1. Pamene akabambi awa akuyankhula zawo tikutha kuona kuti ndi chimba limodzi yolephera. Chifukwa mu nthawi imeneyoyo ndomwe sanakhalira thumba la dziko lino. Ndipo wafika nthawi ngati iyi ndikumatha kumayankhula kuti iye analephera pita mtalika izo sizoona. Ndizo tsatira zake tizirana alephesa pita mtalika ndiyo mwe nakhalira thumbawo. Ndakamapanga choncho tikuona kuti kuko ndikulira ndithu mina kwa iwo akabambewo. Ndithu tukulemekezera. Kudwangwa talemekeza kumva maganizo ano. Mukhale ndi usiku wopambana. Amene wanda number 3 amene akufotokoza kuti 50+1 ndiyotheka nkhalopanda alliance ya chipani chitutchula chipani chimodzi tikukamba za zipani alipo ma candidates about 17 amene ndithu akuthamanga pa ground kupereka mfundo zawo. 50+1 yopanda alliance imene zikuchitikiramo ndiyotheka kapena dziko lino ligwire pa chifuwa kumanena kuti tikavotanso kawiri pakadusa pa 16 September. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Bwana ineyo ndaswera. Tafika kuti dzina lanu ngati nkotheka kumaso. Yes, timati musamamvetsere ku television ukoko. Ndi tumatalikira ndi TV. Inde. Zikoma kwambiri. Tafika kuti madzulo ano. Kudetaro kuno. 50+1 mukayiunikira mmene ground ili pa nkhani ya ndale. Itheka pa 16 September kapena tiziyembekezera kuti tikachitanso chisankho chachibwereza. Bwana nkhani iyi ndiyovuta kwambiri. Kuvuta kwake ndikonena kuti tikapita ku nkhani ya zachuma. Yes. Panopo maiko onse ali pa mavuto a zachuma. Palibe dziko panopo limene munganene kuti dziko ilili ndi dziko limene likuonekeza uzikwayendera. Koma kuti potali yesa masuzumira mwake nyumba. Ndi pamene maono kuti nyumba mwanga muno muli mavuto. Koma tikamamvera za anthu andale mena mankulira anthu andale. Anthu andale amayankhula ngati kuti
iwowo akadzakhala pamene pajapo adzakwanitsa zimene anzawo zija alephera. Okay. Koma kunena zoona zenizeni palibe ndi mwezi yemwe amene angakwanitse kuyendetsa chinthu chija chifukwa chinthu chija sichiyendetsedwa ndi munthu mmodzi. Ndipo chinthu chija chimayendetsedwa ndi gulu lochuluka kwambiri loposanso anthu 100. Okay. Koma chifukwa choti kwa Afrika kwathu kuno ifeyo anthu feyo timati tikamuyika mtsogoleri kutsogolo timaganiza kuti munthu amene ujano ndi amene angakwanitse mavuto athu onse kapena kuti vuto lina lililonse limene likubwera mu dzikomo iyeyo ndi amene akubweretsa mmodzi atsogoleri. Mavuto palibe mtsogoleri amene angafuna kukhala pa mpando paja kufuna kuti akhale pa mpando paja kenaka achoke ayi palibeyi ayi chifukwa choti iyeyo zinthu zina zake zikumuvuta ayi palibeyi. Ndipo iyeyo amayesetsa mbali yake kuti nayenso akhale pamene pajapo kwa zaka zochuluka. Koma chifukwa cha umphawi ndi mavuto ena amene ife anatizungulira kwathu kuno chifukwa tikangana kwathu kuno ku Malawi tilibe zambiri zochuluka ndipo awawa akuyankhula pa ground wa ndi ndale zokha izizi kuti ndizoona ndipo inoyo ndikhulupirira nthawi yoyambira yaka muzubanda inu munali moyo. Ndipo kuyambira nthawi imene anayamba kukwera katundu makolo athu ife ankagwiritsa ntchito chinthu wani kwacha. Wani kwacha ija magwira ntchito kumakhala ndi wani kwacha nyumba mwawo imene inali budget. Okay. Ndiye ngati inali budget wani kwacha kuti ife tingamanene za 2004 kuti leronso tizipanga zinthu chimodzimodzi imene ali 2004 kapena imene ali 2010 leronso zinthu tingazipanga chimodzimodzi izosatheka. Chabwino. Ndipo tikuyenera tivomereze ife ngati wa Malawi kuti zinthu sizikuyenda bwino koma siku Malawi kokha chifukwa wani ndikuyankhula zimenezi ife kudandaula kuti katundu wathu ndi wochipa koma ndi wodula koma kuti muonetsetse anzathu amaiko ena kuchoka maiko ena kudzatengera katundu wathu mudzikomo. Shuga amene tikumudandaula ife kuti tikugula 4,000 shuga yomweyi kuti muchoke pano mupite dziko lina mukamupeza shuga Malawiyo akugulitsidwa dziko lina lija. Dziko mmene muona kuti ndi wodula kuposa dziko shuga ku Malawiyo. Okay. Mafuta eniwa mafuta awawa kuti mwaone niyo mwerekezero kwa Zambia kumwepa loko Mozambiki pomwepa. Muona kuti kwa Mozambiki mafuta ndi wodula na musitulu kunoko akuchoka ndira anthu ndi magalimoto yawo kumadzetsa mafuta ku Malawi. Tsopano potengera ndi zokambirana zathu madzulo ano ndimatero kuti 50+1 kuti munthu apambane. 50+1 ineyo maganizo mwanga ndikuona ngati palibe chimani chimodzi chimene chingapeze 50+1 masankho yambirirawa. Okay. Kulibe ndimafuna ndibwere pamenepo kulibe ayi. Kuti mmazungulira kumene kuja kuti mbwera apa. Ndikufuna kuti ndibwere kuti ndikuwuzeni kuti masukani tsopano. Zikuchitikazi ndijera chabe. Okay. Ndijera chabe chifukwa aliyense apapa kuti kokera kwako koma ndizachidziwikire kunena kuti masankho awawa ndithu aponyedwaso zipani ziwiri zimene zingakhale namba 1 ndi namba 2 apikisanaso mazipani zimene zizo enawa angobanga ajera chabe koma kunena zona zenizeni 50+1 kulibe angapeze chifukwa zisankho za ulendo unowo za mitundu. Tsopano mmene mukuganiziramo tachita zisankho ndipo tabwerezanso ndi chitsanzo chabe ndi anthu akukangana akutherana mawu zisakhala bwanji mtsogolomo. Mavuto amene alipo pamene pajapo ndionena kuti anthu aja malamoto akhale pansi ngati anthu amodzi andale kuwunikira kuti chimene chikuvuta kuti ifeyo nchiyani chifukwa anthu andale apite muli ku opposition simulimba naso nokha opposition yayi mumayeneko ra opposition inu mulimbane ndi boma chifukwa inuyo mukati wosutsa boma mumasutsa boma pa zimene boma sili kukwanitsa kodi nanga wa opposition okokhawa akusutsana chiyani kodi anthu amene walo kwatapanga mgwirizano lero kuti apanga mgwirizano ngarayamba kukangana apanga mgwirizano amene wadzakwanitsa kupanga chinthu cholondola tsogoloko ngarakuyamba kudana apa ali kunja kwa boma akadzalowa mboma poti apo pakugawana nyama yoti sanathe kale. Kodi matero iti? Sikubona bwana wanga kuna kugawana nyama yoti sinaphe. Mwandiseketsa madzulo ano nyama sinaphe amba umaona kuti mwendo wa mbuyo ndo wanga tithokoze kwa mwendo wanga nditulu bwana wanga kuno kudetsa ndimafuna ndipereke maganizo wanga amene kuti masankho awawa 50+1 ulendo yamba usizitheka patavura pararani chifukwa masankho a ulendo uno ndi amitundu. Okay.
Tathokoza kumva maganizo anu kudedza mkhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri bwana wanga. Zikomo amene ndithu atsendeka kuti 50+1 musayerekeze ndiyo vuta kwambiri simungayipeze panokha. Timveso maganizo ena. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera bwino kaenwa mwaswera bwanji kumeneko? Ayi ndaswera bwana Lunda kwa kachere uli bwanji? Ayi ambwendu wabwino kuno ndi kwabwino zifine zokhazi basi. Pepani kwambiri palibe ndiyoti tikutumizireni koma tingokupemphererani basi. Ayi zimenezo ndizofunikira kwa basi mapemphero anu atifika ndipo tilandira. Ndayamika kwambiri timafuna timve maganizo anu kuti anthu akumayankhulana m'misonkhano moti panopa kutero kumawa achaliranso kuti zimene wayankhula wakuti nkayankhaso mwakuti akulemba manotsi omakambirana ndiye tikunena kuti 50+1 yopanda alliance ina iliyonse ndiyotheka kapena dziko lino lipanganso aliziganiza mutu mwa dzikoli kuti tipanganso kawiri zisankho. Ine ndiyankhe motero ineyo ndikuona kuti 50+1 ndiyotheka kopanda alliance. Chifukwa ndichotere. Koma mu 2020 munalimo mdziko muno? Ndinalipo ndithu kwa basi. Pitirizani maganizo anu. Ineyo chimene ndikunenera ndichoti poyambirira chifukwa koyambirira tisanafike 2020. Katundu wambiri anali mitengo yomverera. Fertilizer makamaka ndi chakudya monga chimanga chinali mitengo yochipa kwambiri. Ndiye kwa Malawi aliyense amene akukumbukira za nthawi imene ija. Naonanso kuti kodi amene ankachitisa zimenezi anali uti nthawi imene jankalamulira ni ndani. Ndiyeno ndi chifukwa chake ingathekere 50+1. Chifukwa anthu aku Malawi ndolimbikira kwambiri amafuna azidya zinthu zochipa. Fertilizer so amafuna azigulaso mosika. Ndiye anthu sanganene kuti kwa zaka 5 kalekale kuchoka pa 18,000 kukafika pa 100 chakuti 1,000 170 160 ndiye kuti munthu uyo ndozungulira mutu. Munthu uyo ndithu ndozungulira mutu apa tili ndi mwayi wonena kuti gogo amene ankayendesa zinthu zija nagulisidwa fertilizer 18,000 alipo. Ndiye munthu wachitenga chinthu changati mwa nkhondo lero lino katundu chiwangofikira sanga kukwera mu mtengo muja simenti ukapezeka sati chakuti 1,000 40,000. Ndiye munthu lero lino ndiye basi uzikakanga tuwadya chamba basi uzikanena kuti ayi ofunikira basi ifeyo tibwerere kumene kujako 50+1 isateke sizingateke zimene sache tuchitipa anthu akufuna akule fertilizer mochipa. Komanso pamene wafikira kugoja ndoti titamuonesesa kwambiri sanga kaleso ni maplani wofuna kumabaso chuma chifukwa choti iyo ndolemera kale komanso iyo sanga abe chuma chifukwa ndi gogo amene akuziwa kuchengeta ana amenecho. Komano ngati anthu akufuna kuti azidya ndale kuti azagule thumba la fertilizer 300,000 kwa zaka zina zikubwerazo ndi azipanga za misalazo koma 50+1 ndiyotheka. Kwani yawo ndikamozi. Chifukwa saje kuchitipa amagula fertilizer mochipa, sugar nkagula mochipa, bread amagula mochipa, zambiri mafuta, masopo analiwo chipa. Osati zinamizana pano kuti maiko akunja ife sikupita maiko akunja ife tilimo muno tizafera Malawi muno ndiye palibe kuti tiziyerekezera compare ndi Mozambique chani zimenezicho. Ndiye apa timuone gogo amene kuti kodi apanga bwanji chifukwa olo zitangogwirika ndikungoyima pamozi ife tikoza kuthokoza Mulungu. Komano apa amene wawo kuti apitilize ndikusimikiza ndithu ife tikanga anthu kudya chamba. Ndithu ndipo palibe so wamisala amaziwa kuti pali bini ndi apo ndiye kuti bwanji ife anthu otisiya misala ndiye kuti ife moyo wathu tipanga bwanji. Ndiyenera kumusankha gogo mwe chifukwa amaziwika tumayiko ambiri amene kachani sakonda kuyenda amaziwa kuti ndikaenda ndononga chuma ndikapanga chonchi ndiye
mukafunsa kuti 50+1 50+1 nditu ndiotheka chifukwa Malawi amene anaona nthawi imeneja nagula sopo mochipa, nagula fertilizer mochipa, chimanga mochipa, alipobe paka na lero. Alipo ambiri alipo paka na lero. Koma tikangoti tizunguzike pamene popo nditu ife tikangati basi alipo watuloza basi. Ndimaganiza nitakufunsani funso. Ndifuse neso nimafuna mundifuse basi. Ndiye ngakhale sitikuchita kampeni madzulo ano, koma mukundiuza kuti mu chaka cha 2020 sugar mukuntchulayo komanso fertilizer mukuntchulayo pofika pano bwezibe atayima pa mtengo umene mukuganizirawo. Ndi izo ndi mafunso chabe ngofuna kumvetsetsa pamene tikupereka maganizo program ino. Amene yakanakhala mtengo womverera sukanathamanga kamozi ndi kamozi kupanga ujeni kubwera pa 150,000 sizikanatheka iya. Sizikanatheka nditu chifukwa kakweredwe kache kamakwera pang'ono chifukwa ndikukumbukira nthawi inakenso mafuta wakali munthu atakwera anazabwezeresanso wabwezeresa mbuyo ine nali ndilipo. Chifukwa olo business ya mtundu wina uliwonse simungakaone chinthu choti mmagulisa 18,000 ndiye mukagulisa anthu aja 100 chakuti 1,000 olo patatha zaka 5 sizingathekeya. Chabwino. Ndiye kuti pachaka titati pange masamu ndiye kuti pachaka chilichonse katundu amene yamakwera ndi ndalama zingati. Ndiye kuti tiona kuti katunduyi amakanga kuti pena pachi wabedwa anthu kukhala palibepo wasala wapang'ono ndiye ndikumamugulisa modula. Chabwino. Chifukwa kupazaka zimenezi zaulamuliro umene fertilizer sana kagulidwe ku buchala ya nyama sizinatheke. Talemekeza maganizo anu alunda kwa kachere. Nditu ineyo maganizo anga ndi amenewo kulirira mtundu wanga ndikuzilirira ndekha. Pano patinga kule thumba la chimanga kutaoni kupitisa kumuzi. Kumuziso kwa dulaso chimanga kuntaoni iso mwadulaso chimanga. Abali tulunya kuti ife vote pa 16. Mukhale ndi usiku wopambana wani maganizo anu. Nusu chimozo. Ziko mkwambiri. Apena wani maganizo alunda kwa kachere. Tumufuna tingo sisa. Bwana masura bwanji. Zasura ganyo bwana. Angoma. Ine ngoma. Maiwandikira TV yanu kwambiri ndi kumveka kunoko. Ebani bwana. Titokoze kwambiri Angoma kumlangeni. Tasimbani mukuti 50+1 limene akuyankhulira na mapodium andalewa. Zitheka zimenezi kapena tivotasa? Nzosatheka ayi. Nzosatheka kuvotanso? 50+1 kupanga 50+1 sizingatheke kuti munthu akapambane pakamodzi nkamodzi. Chifukwa chake anthuwa angulankhula ayi makuti akuti kusanje tiuchitipa akufuna andala andalake ati. Andalake ati iwo akuafuna andalake ati. Perekani maganizo anu yes. Maganizo anga ngakuti popanda 50+1 palibe angadutse. Komanso zimene zichitike zona kuti zimbali zimene zitsogozaneso kuti tidzavoteso anthu sadzavota ambiri. Chifukwa chani? Anthu ndokwiya kwambiri ndowawira mtima kwambiri sangapiteso panzere kachikena moti akapanda kusamala zipanizi zotere zake chizi chalamule chipaneke nchomwechi. Fa kuti apandophatikana panopo kuladza phatikanaso kutsogoloku nditudi ndikukuzani zilanguchitika 2020 icha fandu kuti asadazindikire. Endi panopo ndi njala imene ili ndi ndalo imene uvutira munthu ukadzombe kuntchito lero udzadzombeso sikomweso udzadzombeso kuntchito ndeti chani zimenezo kufunitsano chani ino panopo tili mavuto kale azachuma ndiyekuti kulankhulodati dziko linolo mavuto ali pa dziko losera pasi iye mwana ine ndimayenda ali kumaiko sanga ndipusitse eneyo pa Zambia pompa mpokoma pa Mozambiki pompa mpokoma kwambiri iye akanena kuti ndalama ayi ujeni maiko onsewa zavuta kuti
asati kusiche ya ineyo siningate mwezi sana tuluke mchiko muno sisi teka zimene mai kwambiri ndiwacho mina kwenda kandama kaposwana panga kapula apa kachino chita bwino kapula pamwe sabiri wapa medikashi ili yabwino kwambiri kwa je Zambia yabwino kwambiri ndaka nene mafuta ali pachiko sina basi sizoona yayi ngani nje kuti utsogoleri uli mchiko muno ngovuta ngodzunjikira ngopa mtundu udakatsogoleri wa dziko wabwino bwino mezi makira dziko kukulori zino zokuti zidule zino zifika posa kalabwino kalipene popo sudi kuti dzadula kutula kuti tikalaka mezi ali kale ayi zida sunda kumaneza nyanya unguchoka kumanzoka pa 18 50 100 amaneno kwesa utsogoleri mauli panopo ngovuta ndipo akunena kuti ati akambasitoti ayi apite mwe madhomwe vepo ndibwerereso kodi mukumbwira kuti panopo iwo chautulilonse sakumamvaso bwino bwino munthu okula nena amene chikwapatsa ulemu akhala kunyumba kwawo ndagogo amene adziwi nadzipaniwa adzipita kuti apemba nzeru wachawo pani munthu apita mutaya ngazeru ine koma ndi ukulu wa amene ali panopo ayi kwavutitsa makaende chonchiya sizoona yayi kuzuza munthu mefu chako anthu akupanga zimene zifane kuti apa kuzoda apita mutalitikawo ali ndalama kuchipani kuwoko kuti anthu amphamvu osatenga anthu amene okuti ayimire president napaka zimene zikadadakangana nawo apita mutayi kuti adakana kuti osakhalepo yayi akanasiye wanje atekala kumangochi kwawo kunyumba ndikumaka chiyesa popuno pakayendera ene ndiwe nawo zimene zinazi amene angawatsogolera anzeru akuzokapita umene kuwapempa nzeru pita kwa abakiti muzi kapempa nzeru kupita kwa achakwera ngati akakhala kuti ali kunja kapempa nzeru posasanga yayi mayi kwausi akumalankhula chilungamo mayi kwausi akumalankhula chilungamo kuti chimene chikufuna palopo mdzangadanga ine ndendine sizoona zimene dziko amayendesa anthu ambirimbiri ndipo ausi aja akadekhala kuti adayamba kalekale komanso achikane kwasankha vice president nkukhala ku UDM konkuja UDM ikadavuta mosaso masewera ikadavuta kwambiri chifukwa chani amayi kwausi ndiye nawo amayi kwausi akhalazonga ti ndalama amene ngokhwima nzeru tsono anthu amazilengera kuti apanga sewero kuti ayi namanganya ayi bambo asikono iye ayi koma mfundo zina zikuoneka kuti yewo cha background akuyenera kuyima president ndena amayi kwausaja atsikula mmakulu anthu kumauza inu izi tsono eza background yati nganthabala iye amakavina yenchani amakavina ndiye kuti chani ndiye ndiye kulani yake mapangayo makavinayo so dziko lili lufunira anthu osangalala osadokwiya ngati mene lili MCV yayi MCV umankomba zabodza ayi makuti achakwera chamafuna kumankhula chilungamo koma zomakanika chifukwa chani okutawa ndi chirombo kumankhula zabodza zokazokala achakwera chakanene bodza anenesa chilungamo wasokonesa ndemayi kuusa akanakauti adakano vice president zikanakhala bwino kwambiri fankuja mngezero kwa basi sinotengeso kuti chifuna mayi kuusi ndi madziwa ayi koma kunena kozoona mayi kuusi ndi ena ndiye nazimanizira ena ndiye nawa nkudalizali sakuyambapo mukhoza kuwapyesa mtima ena madzulo ano ndofuna atye mtima wamene mpangolini amene uja amati ona pangolini iye uje ndi pangolini osalaja kwera khala pangolini ochani pangolini wake fanye takuphunzitsa ndimapanda kuti kafoneni mwenzeru sanena kuti ayi kandifonere ndimakuti odiya kafoneni mwenzeru chonde kafoneni mwenzeru leo ujayo nzeru zoutsogoleri ali nazo komanso ndimakumbuka adapanga kavideo kena kake dzaka zambuyoto adakhala president akenda pampanda atenga Land Rover inake ankalosera amene uja atakati president chikomo sinodini ndine wachipani choche zake alibe kulandu ayi koma mfundo zake zikaya mfundo zachilimbikitso anthu akumidzi akumamunyadira ndimasoso mpata kuti kuti ndikozoona naye panyi mayi kuusi tomalolekalaga ntaonana naye face to face kuti ndauze akulu inuyo limbikani bizime mukupanga apuseni wanthu itu bwana wanga ankhoma mukhale ndi usiku opambana kumchewu kumulangeni ndakunyagani bwana wanga zikomo pitirira kumva maganizo a mzika wani maganizo a mzika si maganizo a television
tisira mwana akulira ndi tatenga ena pano pangira kuti tikhoza kumva zambiri. Mwaswera bwanji madzulano? Oho, mwaswera bwanji? Ndaswera bwanji. Bwana ine ndaswera. Zowa mbili. Programu ino ndi yanu koma timati tikudziwe nditafika kuti. Ine ndine Luka kumwe kwanso. Kwansundwe? Ya. Aluka Kwansundwe 50+1 ndimetu kukambirana pano kuti munthu wopambana apambane theka ndi munthu mmodzi. Mukuona kuti mmene akumayankhulirana mdzipanimu m'misonkhanomu anthu akukanukana mafika kuti ayi go away munachoka kuno sitikufunaninso yayi. Enanso mbali ndikumaona kuti sipakuoneka bwinobwino kuti zipani ziyenda bwanji. 50+1 itheka kapena tivotaso masiku 14 akubwera wati kavota pa 16. Muganiza bwanji bwana Luka kumeneko Kwansundwe? Maganizo anga ndakuti boma ilili sili kuchoka ili kupitilira. Okay. 50+1 ndikutenga popanda sopikisana naye. Chabwino. Zimenezo dziko lidziwe anthu adziwe. Okay. Kulankhula nkophweka koma kukwaniritsa. Chabwino. Ndipo pali ntchito. Okay. Sindikunena chifukwa chakuti mwina kuno Kwansundwe tituli kuchimake kwa Congress. Timalemekeza zipani zonse. Ndipo zipani zonse nasiyana zimabwera kwathu kuno nkumachita misonkhano yawo yokopanda. Okay. Komano tikamachiyang'ana chipani cha Congress chili patsogolo. Tsono wina kuti abuse kuti tidzavotaso abwana kulibe kuvota achabwera akupita opanda opikisana nawo. Akupitiriza zintchito zabwino zimene aziyamba kale. Chabwino. Bwino wina umene ungakumira achakwera. Wakuti zipani izi zinazi zotsutsa izi zagawana kale zokha. Kokoso akuchitali na advantage ya munthu wina. Okay. Kuti achitepo mwayi. Okay. Umwayi wake udzabwera chifukwa iwo wakugawana mavoti amene anayenera kuwasunga akumwaza. Okay. Kwa ngakhale akabambe akunyoza DVV. Koma iwo achara nali mu DVV. Tsono amutaliza na akabambe tikhozonena kuti anenera akhala amodzi. UDM muni DVV inenera ikhale imodzi. Akadativuta kwambiri akadatutsa mosavuta akadakhala kuti adachita mgwirizano. Okay. Koma chipasupasu chapo chipereka mwayi kwa bwana wakuti apitirize ntchito. Chabwino. Palibenso chipani chimene chingamake. Chabwino. Akudutsa abwanawa. Chabwino. Wina afune asafune abwana ngopitaliza. Chabwino. Zimenezo zichitika masiku ake songowerengeka pa 17 mudzava kuti akuwalumbiritsa kachikeni. Chabwino. Pa 16 ili ntchito yathu. Kwasala masiku 14 apa. Kwasala masiku 14 pa 16 ntchito zonsezi mudzachitira umboni inuyo kuti ammanena zoona ntchito yathu. Chabwino. Achakwerawo anthu anangoyenera agwire ntchito molimbikira pa ground alolerane avomereze apange malaya aja ndothandiza akadathandiza kuti mwina agwetse bomali. Ngati mukukumbuka pazana ndikumbutseni kuti boma ili lidutse adachita kuduzira anafu. Mwati? Ndanena kuti ngati mukukumbuka 2019 yes kuti boma la DVB ligwe ndi chifukwa cha mgwirizano umene adachita achilima nachakwera. Mwachita bwino mwatikumbutsa pamenepo. Mgwirizano umene udathandiza kugwetsa boma la DVB. Okay. Zimenezo anthu akuiwala mwina akangona anthu asonkhana kochepa kapena ambiri anthu ena akungopita kufuna wanu nkhope ya munthu. Mukuona chikhwimbi chija ena akufuna aone nkhope kuti munthu ngooneka bwanji akuoneka bwanji pano tidamuonerera pa sikirini kalekale tifuna timuone ku nkhope. Ndi anthu onse akapita pamene paja aona ngati kuti anthu ajali mbali yawo. Machisankho ndi mu mtima mwa munthu. Chabwino. Anthu ena adzakhumudwa
ngati ataganiza kuti zisankho izi ayi tidzaponya kambiri tidzaponya kawiri tikuchitika kamodzi komweko wina akuwina ena akuganiza zakangapo tiyenda ngati pamenepo wina wadutsa ka pamenepo chabwino mpikisano ladakhala anthu luwente wina ni mmodzi okay zedi moti tafunira zabwino zonse komanso mwina pamene nakhala mbali inayi ndikuzokuoneka ngati ndikuyimirira congress wina aliyense amene dziko lili mkonde tivomereza nafe kukhala president wathu chabwino tonse ndife Amalawi muyankhula bwino madzulo ano tisayang'ane mbali imodzi kuti ine popeza ndine wa chigawo chapakati ndikhoza kunena monga ndanenera akumweranso kaya kumpoto adzikambanso mbali yawo chifukwa anthu akamapereka maganizo aliyense amakhala ndikugawanika maganizo kuti ine ndine wakumpoto ndikhoza kulankhula zokomera kuno kumpoto ndine wakumwera ndilankhule zokomera kuno kumwera inde Malawi ndi wathu tikamakamba za mavuto apano pa Malawi akukhudza tonse ndi anthu ena amangokamba chifukwa ya ndale amangokamba chifukwa lero ngakhale munthu banja lako kumene ena wakanika kusamala banja limodzi dziko lusikipso kweka kuyendetsa dziko olonena kuwasankha kuti ayi ndakhale president sangathe mavuto a mdziko muno chinafunika aliyense kuvala zilimbe kutana nawo mavuto apakhomo pake pa iye yekha osayang'ana achakwera osayang'ana apita osadzayang'ana akabambe olo atalowa olo apita aja anabwereza aliyense sadzakhala milioneya adzakhala pa mphawi ambirimbiri mdziko muno mavuto adzakhalapo ambirimbiri mdziko muno alibe president amene angathetse mavuto onse mdziko zosatheka olo akamuzubanda aja aradzuka sangamukoze Malawi ngati kale okay akhoza kufanso kachiwiri kuti ayi Malawi walero suja inkalamulira kale uchi ndiye abwana kulankhula ine nsantikwa koma kaligulu palaini osingalowepo komano achakwera akupita ndi minyendo ndithu kaya tikhozi ditatu tayikirepo umodzi chabwino tizokombira bwana Luka Kwansundo mkhale ndi usiku wopambana talemekeza maganizo ano inenso ndakunyana kwambiri izikomo bambo iwo amatero kuti misonkhano mwena ukangoona nkhope ndati kodi zafika pamenepo ukhoza kumaona kuti gulu likubwera pamenepo osedzera dzangoona nkhope chonchi kuti abale tione awiri omaliza mwasola bwanji madzulo ano mene wangu yankafuniyo adapanga zina ndizinakai mwasola bwanji bwana aswera bwino kainu indaswera tafika kuti madzulo ano abantu mwafika kuchiladzulo mbali iti dzina chiladzulo pa Thomas takulandirani kwambiri padoni apo dzina lanu kodi ndi yani inetu ndi ya Mr. Banda bwana Banda aliyense ali ndi ufulu oyankhula maganizo ache mpulogalamu uno ndipo ganizo la munthu mmodzi si ganizo la Malawi wonse 50+1 mbali yanu mmene mukuona ndale zikuyenderamo ndiyotheka choyamba nene kuti 50+1 malingana ndi imene afotokozera aswangwani mafuliwa mneneri wa uyu wa meki ndionera kuti munthu amene atazapeza mavoto ochuluka kuposa adani ake onse kuphatikiza ndiyo pamene popo wapeza majority ya uvota ndizotheka okay ndizotheka zingotengera kuti no anthu pa tsiku lovotalo aganiza modani okay komanso ndi ndale imene zikuyendera panopa ndi mmene zilili kunena chilungamo anthu atati akukaponya voti moona mtima mavoti aja ndikuwerengedwa moona mtima mwachilungamo DPP ikudutsa kudalese akumankhula mbali ya izikutani kuti madzulo ano okay chimene ndikutanthauza nchonena kuti no malinga ndi mmene tikuvutikira anthu panopa okay munthu woti no wavutika munthu woti no amazipezera yekha chakudya kusaka yekha ndalama pa khomo pake palibenso chifukwa chokavotera MCP komano ngati kuti mwina MCP wa adatapanga njira zina zawozi zimene zikumamvekazi kuti AI abweresa kale maballot paper AI ali ndi masenta abodza amene afuna zake mu maballot paper ndiyo kuti mwina adidutsa komano mwachilungamo MCP palibe kuwina yayi musagamuliretu tikunena pamene pa ground palili oivi ndikusenta uli chinthu komweko anthu ambiri sakumfuna chakwera yayi
tindanza tumene ku Central Region iko ambiri sakumfuna chakwera yaye akamapita misonkhano muchimwendo akamatuta anthu mdowa munchinji munchisi umu kumati misonkhano muzikadzaza komalo kunena chilungamo ndi anza thuso munchinjimu amachita kunena kuti unoko palibe uyu kuwina yaye pali no way kuti chakwera kawine no more voting mavuti kuvota anomo kuwerenga popanda kupanga kireti masenta abodza ngati mene zikumvekeramu kuvota wina aliyense moona mtima MCP singawini amene ndi maganizo anga ine kunoko kujadziro kwa Thomas kuti kuvota mavoti anomo popanda kubera popanda kupanga kireti masenta abodza kuwerenga manyu kutumiza manyu pasakezo kugwisa ntchito sumatematiki kwa chontembo afuna abwerese sumatematiki palibe MCP kuwina. Mukhale ndi usiku wopambana bwana Banda kwa Doni kwa Thomas. Ezekaba. Pamenepa timafuna titseke program ino ndi chachitika nchani kaya kuti kodi dinaso ena masolo bwanji? Ndaswera kaya inu. Kuti asani mphindi imodzi tu pano timati tingocheka program tafika kuti kodi? Amaseko tokasonga. Chabwino. Ayi ino takulandirani madzulo ano mphindi imodzi imene tatsala nayo 50+1 yopanda alliance nangasiya kuma sinthana chichewa anzathu andalewa mukuganiza kuti kuvota pa 16 pa tivota kamodzi kapena tizembekezera kubwereza ifeyo tivota kamodzi chifukwa chani chifukwa chakuti wanthu akukonda munthu amene akamvotere chipani cha DPP chikudutsa popanda sonkhawa chifukwa muone misonkhano yake ija ikudzadza chipani chija sichikugawa mahewu ena atwanena kuti ena ukangoona nkhope iyayi ndekuti amene akutero ndi amene ati akapita akaona nkhope ya anthu ati kwanje kodi anthu aja amatemanza wandi awa koma DPP ikudutsa posapsatira ayi amati sisi adadya mkazake DPP ikudutsa popanda nkhawa Malawi yonse anthu akufuna adati zinazi taroba nazo ineyo ndine njewa kwathu kudedza tili ndi mwambo wa gule pali gule wina kalero amene amapirikitsa anthu amatenga zibonga nzikwanje mafumu adatata ono gule uyu ngobwereka wanthu asadzalukeso chimodzimodzi mmene tichitire pa 16 ipo kuti achakwera asadzalukeso mkulu lawo la dzikwanje ineyo sonthele pamenepo usiku wopambana mwamaliza program ngatha kutseka podula foni bwana Maseko zikoma kwambiri zikoma amene ndi Maseko kucheka program ino maganizo amene aperekedwa muno timafuna timve nangasiya ndale wakamayankhula ku dziko mukamapitiriza kuyankhula ndale tilonjeze pano tizibweretsa zimene muziyankhula tizimva maganizo a Malawi 6 koloko ya 6:30 lolemba lachiwiri komanso lachinayi tikumana lachinayi ambuye akalola ine ndi Moses Magawa maganizo amenewa ndi anzika si aluntha television Scott Mase pamakina ndi amene akugwira ntchito standby for our news at 7:30 with Catherine Matula. Bye bye.